Ibá RMC News. Aijja 6 tarík Februari 2015 cúkkurbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RMC News ottú Ruáingga hóboror surki. Kúla bilot thiañ usúl gorér Ógeta Mamun Rocide. Kepurur rifuzi ar Borma hókumotor ejlas óiye 1 tarík ar 2 taríkot. Goto macor 17 taríkot Aung San Suu Kyir uggúa boyan. RMC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Aijjattú 2 din age Mongdur uttore Kúlabil hóde fara yíanor mazé Borma hókumotor torfóttu sutin sáikko de parti híba aiccé. Abu Ógetaye nizor farar zedún niki manúic ókkol asé, foittó zonottú inthonzu kepra ókkol anáiyore ekkán inthonzu keprar mazé 10,000 thiañ dóri loiyé. Ar honó uggúa manúicoré zodi ke kensel gorá foijjé dóile, híbattú 5,000 thiañ loiyé, honó uggúa bacca wagera tulá foredde óile, hítattú yó 5,000 loiyé. Bacca híba zodi ke 5 bosóror uore giyé hoódde óile, hítattú 20,000 thiañ dóri gorí loiyé. Ar honó uggúa manúic ek inthonzu keprattú arekkánor mazé zodi ke thrensfar gorá foijjé dóile, mesalor torore honíkkattú uggúa bou ainné, e bou uore zodi tulá foredde óile, híbattú 10,000 gorí gorí loiyé. Arekkán bicí taajjubor hotá óiye de, e thiañ foicá zedún niki loór, iín óiye de Solimullah, bafor nam Eklas, hítare góror mazé loór. Ar manúicoré sáik gorédde Cúnali hoódde hítare góror mazé. Zar górot thiañ loór hítare loi sáik gorédde íin loi hoddúr tafawut, fásela asé. Wajá óilde thiañ de Borma hókumote noloibólla maná goijjé, ak Mog Bormaye dekíbo bóliyore musúlmanottú musúlmane sur gorí gorí thiañ lodde. Atikka Borma hókumote hoói féille, tuáñra nizor koumor loiyó neze tuáñra hoó né ki, e hotán fusár goríbo bóli sur gorí gorí thiañ lodde. Ar bas maincóre Ógetaye e hotán hoiyé de, añára tuáñrattú thiañ foicá loidde íin sek goittó aiccé de ítara honíkiyaré nohoiyó. Endilla yó bas maincóre maná goijjé. Ab hóbor dóiye e hotán hoódde, Ógeta zibá niki asé, híte nize baade honókkán ham gorí nofaré. Ítar fúañti ar hodún samcá ókkol asé, hítara zendilla hoó, endilla gorá foré. Hítar fúañti tabbegiri gorédde tokoriban háñtzon foijjonto manúic asé. Hóbor dóiya manúic óiye hoódde háñtzon manúic ínor nam aññí ehón nohói, dui ek din baade arekkán report aiyér, híyanor mazé háñto zon ínor namó hoiyúm. Abo e thiañ foicá ín beggún zedún tulér, e Ógeta Mamun Rocid, bafor nam Muhammad Amin, zibá niki Mongdur uttor Kúlabilor mazé asé, híbaye baki háñtzon ókkol beggún loi mili zuliyóre koumor foicá ún zulúm gorí gorí loi loiyóre hádde. E hotánor hóbor gán Mongdur Kúlabilottú dui tin zon maincé RNC Daily Newsor ofisor mazé foóñsaiye. Kepurur rifuzi zin niki asé, híin loi ar Borma hókumot loiyóre uggúa miting óiye Februari macór 1 tarík ar 2 taríkor mazé. Eçé Borma hókumote rifuzi zin niki asé, híinoré hoódde añára tuáñráre gór duaró bañdí diyúm, tuáñráre arekkán zagar mazé thrensfar goríyore. Tuáñra itminanor sáñte tái faribá, nizor nizor has karbar ókkol gorí faribá. Eén zottú niki hoiyé rifuzi bútottú uggúa maincé sóal goijjé dé, zibá niki hoódde Kepurur manúic, añáráre de zaga ekkánor mazé thrensfar gorí diba hoór. Ab diba hoódde zaga yían ki añárar foóila accílam de fara yíanot diba de, náki oinno honó mikká diba de? Híyottor mazé Borma hókumotor maincé hoódde oinno dusra zagar mazé diyúm de, ói zaga uán tuáñráre diya nozaibóu. Híyottor mazé rifuzi ólaye hoódde, añárar foóila ziyán niki bafdadina zaga, añárar foidaici zaga ziyán niki asé, añáráttu yían faa foribóu, yían zodi nofaidde óile oinno ekkán honókkán zaga dedde óile yían añára kobul nogoijjúm, añárar zagan añára sai, ziyánor mazé añára yar agottú zindigi gorí aiccí. Yían óile añára razi óiyum, ar noóile razi noóiyum. E hóbor gán BBC-ttú elan goijjé. Goto macór 17 tarík Rengunor mazé NLD partir uggúa boro miting óiye, zibár mazé niki Aung San Suu Kyi ye kessú boyan raikké dé, e hotán hoiyé dé, Rohingya hoódde híinoré zodi ke thairenzar nodedde óile, fura duniyar mazé ekkán boro fásad óibo dé, héndilla ekkán aññí dekír, añáttu héndilla ekkán héyal lager. Héndilla hoiyóre ekkán Aung San Suu Kyi ye hotá boyan goijjé.